Жыласэм теухуа хъыбарыр. Кӏуэтэху нэхъыбэ къызэхуэсырт Хьисэ жиӏэхэм щӏэдэӏуну. Дэнэкӏи къикӏыурэ ахэр зэхыхьэрт, Хьисэ сымаджэхэр зэригъэхъужым еплъыну, абы жиӏэ Тхьэм и псалъэхэм едэӏуэну. Псом нэхърэ нэхъыфӏу абыхэм ялъагъур Хьисэ къажриӏэ ущие хъыбархэрт. Мис абыхэм ящыщ зы. Пасэм щыгъуэ мэкъумэшыщӏэ гуэр лажьэу хьэсэм хэтт. Абы щыгът лэжьыгъэм хуэщӏа щыгъын къызэрыгуэкӏ пхъашэ, дыгъэм исарэ жьыбгъэм ипхъэхауэ и нэкӏури и ӏэхэри пхъашэт. Уэфӏщ, уэлбанэщ жимыӏэу ар сытым дежи еш имыщӏэу лажьэрт. Щӏы явагъащӏэр фӏыцӏэт икӏи щабэт. Куэдрэ елэжьат ар абы, жылэ тепсэ хъуным хуигъэхьэзырурэ. Абы хьэсэр къызэхикӏухьырт, лъэщӏабгъуэ хъужауэ жылэ зрилъ матэшхуэр иӏыгъыу. Ахэр жылэфӏт, жылэу иӏэм я нэхъыфӏт. ӏэмыщӏэкӏэ къищтэм и хъуреягъкӏэ ипхъыурэ абы жылэр исэрт. Дэни нэст жылэфӏхэр. Мэкъумэшыщӏэм и хьэсэм лъагъуэ цӏыкӏу кӏуэцӏрыкӏырт. Къуажэдэсхэм махуэ къэс псым кӏуэ-къэкӏуэжу а лъагъуэм тетт, абы къыхэкӏыуи хъарзынэу пкӏат. Лъагъуэм телъалъэ хьэдзэхэр тыншу къалъагъурт бзухэм. Абы къыхэкӏыуи бзухэр къэтӏысурэ ахэр тращыпыкӏырт. А гъуэгум телъалъэ жылэхэм лъабжьэ ящӏу щӏым хэкӏэну хунэсыртэкъым. Жылэхэм ящыщ куэди мывалъэу щыт щӏым телъалъэрт. Мэкъумэшыщӏэм лъэкӏ къигъанэртэкъым жылэхэр щӏихъумэну хэтурэ, ауэ щӏыгулъыр пӏащӏэ дыдэт, и щӏагъыр мывэ лъэгут. Мис а жылэхэр щӏэх дыдэу хэкӏэрт, сыту жыпӏэмэ щӏыгулъ пӏащӏэр дыгъэм тыншу къигъэплъырт. Ауэ щӏыгулъыр къурэ псыӏагъ лъэпкъ щӏэмытыж хъууэ лъабжьэхэр мывэ лъэгум нэса нэужь, къэкӏыгъэр хуэм-хуэмурэ гъуалэрти, гъужыпэрт. Жылэхэм ящыщ зыкъоми хэлъалъэрт хьэсэбгъум ӏут пыжьей гуэрэным, абы и жылэхэри тещащэрт а щӏым. Гъатхэ зэрыхъуу ахэр ӏуву зэщӏэкӏэрт. Жылэфӏхэр куэдкӏэ нэхъ къарууншэт, щӏым и ӏэфӏри псыӏагъ щӏэтри зыщӏэзышэ пыжь жылэхэм нэхърэ. Абы къыхэкӏыуи жылэфӏхэр къэмыкӏыу хэфыхьыжырт. Ауэ жылэм и нэхъыбэр, дауи, зытелъалъэр хьэсэу ягъэхьэзыра щӏыгулъыфӏрат. Абыхэм я лъабжьэр щӏыгулъ щабэм хуиту хэкӏэрт, псыӏагъэр яхурикъуу ягъуэтырт, дыгъэри берычэту къатепсэрт. Куэд дэмыкӏыу хьэсэм къытеуващ къэкӏыгъэхэр. Къэхьыжыгъуэр къыщысым щхьэмыжхэм ящызу хьэдзэщӏэхэр ирищӏащ. Ахэр пхьэжу щӏакхъуэ бгъажьэ хъунут. Мэкъумэшыщӏэм игу зэгъат кърихьэлӏэжа гъавэмкӏэ. Хьисэ и гъуэгу ирикӏуэхэм хуабжьу ягу ирихьащ а ущие хъыбарыр. Цӏыхухэр зэбгрыкӏыжа нэужь, Хьисэ щӏыгъуу ахэри пщыхьэщхьэшхэ зэдащӏыну кӏуащ. Къыджеӏэт а ущие хъыбарым къикӏыр, къелъэӏуащ ахэр Хьисэ. Хьисэ мыпхуэдэ жэуап къаритащ. Сэри си псалъэхэр ещхьщ а жылэфӏхэм, ауэ абыхэм къыщӏэдэӏу псори щӏыгулъыфӏым ещхьу схужыӏэнукъым. Языныкъуэхэр зыщӏэдэӏу си псалъэхэр ещхьщ а гъуэгу пкӏам телъалъэ жылэхэм. Жысӏар зэуэ ящогъупщэж апхуэдэхэм. Нэгъуэщӏхэми ягухэр а мывалъэ щӏыпӏэм ещхьщ. Ахэри хъарзынэу щӏодэӏу жысӏам, ауэ зэхахар ягу къызэринэным лъабжьэ зэрыщрагъэгъуэтыным хэткъым. Пыжьей чыцэм хэлъэлъа жылэхэри ещхьщ сэ жысӏэхэм щӏэдэӏуну зыфӏэфӏ, ауэ и унэ кӏуэжа нэужь щхьэлажьэ узыщӏ ӏуэхухэм хэзэрыхьыжхэм. Апхуэдэхэм я деж щыхаса жылэхэр къыщыкӏыркъым, сыту жыпӏэмэ апхуэдэ цӏыхухэм я дакъикъэ дэтхэнэри гъащӏэм и ӏуэху хьэлъэхэмкӏэ гъэнщӏащ. Ауэ цӏыхухэм яхэтщ. щӏыгулъыфӏым ещхьхэри. Сэ фыкъыщызэдаӏуэм деж а жысӏэр фэ къывгуроӏуэ. Апхуэдэм деж си псалъэхэр зэщхьыр щӏыгулъыфӏым хэлъалъэ жылэфӏхэрщ. Фэ сытым дежи фыхьэзырщ Тхьэм и жыӏэхэр вгъэзэщӏэну, абы къыхэкӏыуи а жылэхэм лъабжьэ щагъуэт фигухэм. Тхьэм сэ къалэн къысщищӏащ жыласэу сыщытыну. Сэ хэссэхэр жылэфӏхэщ. Фэ фыхуитыжщ сыт хуэдэ щӏыгуу фыщытынуми. Тхьэр мэгугъэ фэ гъавэшхуэ къэфтыну. Жыласэм теухуа хъыбарыр фэ къыщывгъуэтынщ Хъыбарыфӏыр Маттэ къызэриӏуэтам и епщыкӏущанэ псалъащхьэм. Ар ящыщщ ущие хъыбархэм. Хьисэ ар къыщиӏуэтэжар Тхьэм и Тепщэныгъэшхуэр зищӏысыр цӏыхухэм къагуригъэӏуэну хуейти аращ. Абы цӏыхухэр игъэгупсысырт ущие хъыбарым къикӏым. Апхуэдэ ӏуэхухэм езыр-езырурэ жэуап къыхуагъуэтыфуи игъасэрт. И гъуэгу ирикӏуэхэм я закъуэт апхуэдэ ущие хъыбархэм къикӏыр Хьисэ зыхуиӏуатэр. А жылэфӏым ещхь хъыбарыфӏыр Хьисэ цӏыхухэм тыгъэ яхуищӏыну дунейм къихьащ. Ауэ цӏыхухэр абы зэрыхущытыр зэщхьэщокӏ. Тхьэр хуейщ абы и псалъэхэм дэ дыщӏэдэӏуну, зыгурыдгъэӏуэну, абыхэм дытемыкӏыуи дыпсэуну. Итӏанэщ дэ ди гъащӏэм фӏыгъуэ къыщыпыкӏынур.